mae'n rhy gynnar i hwn. Bore da gyfeillion, dydd Gwyl Dewi hapus. Nawr, penwythnos yma, ni'n mynd i cael penwythnos ni'n mynd i cael penwythnos eitha prysur, eitha diddorol, so ni'n meddwl, nawr ni dod â chi gyda fi. So, dwi wedi gwisgo fan hyn. Fi'n gwisgo'n addas oherwydd dwi yn mynd i'r Cenedlaethol gyfraith y Coleg Cymraeg heddiw, a wedyn heno a fori, dyn ni'n dathlu yr Eisteddfod Rhyng-Gol Mhrifysgol Abertawe. Fi wedi bod lan fel 50 munud nawr, a dwi ddim yn barod, mae rhaid i fi gadael, like mewn 2 eiliad, and it's no fun! It's not Aber. Ia, so, yn gyffredinol, da angen y cydbwysau na rhwng cyfnod. So maen nhw wedi darparu bwyd i ni, a mae gyd yn amazing, like, really hipster, a fi'n really cyntino gyda fe, da iawn Coleg Cymraeg. Mae fe dal yn amser cynno i ni nawr, ni wedi bod yn trafod y bore dros nifer o pethau eitha diddorol, ni wedi bod yn trafod fel y gwahaniaethu posib bydd yn digwydd yn gyfraith Cymru a gyfraith Lloegr, pryd mae gyfraith yn datblygu. Dyn ni hefyd wedi bod yn trafod fel sut ni'n trawsieithu yn hytrach na cyfieithu, oherwydd mae cymryd pwnc mewn y Gymraeg sydd yn tueddol i fod mewn y Saesneg yn golygu bod ni'n defnyddio lot o nwydd a lot o gwybodaeth yn y Saesneg, so oedd hwnna'n rili diddorol. Gaethon ni hefyd sgwrs da fenyw sy'n gweithio o fewn grŵp cyfreithwyr a jyst ei stori ddi, beth mae wedi gweld sy'n defnyddiol gyda'r Gymraeg, cael y Gymraeg, a wahanol profiadau mae ddi wedi cael. Mi wedi bod yn siarad i loads o pobl reit diddorol amser cynno yma, ceisio network o chydig, ac fi'n edrych ymlaen i weddill y diwrnod. Y ddinas yma'n dechrau o ryw giw ar gyfreithiwr, ac dechrau dysgu. Defnydd o'r iaith, a sut dylid cael ei le naturiol yn y system cyfiawnder. Wrth gwrs, mae'n mater o hawl, mwy na hynny. Mae'r iaith yn un elfen o'n hunaniaeth. Mae defnyddio Cymraeg yn ddiffws, ddiffwdan, ac mewn ffordd hollol naturiol yn galluogi cyfathrebiad yn ein iaith ac yn ein hunaniaeth. Newydd wedi gorffen yn y gynhadledd, oedd yn diwrnod rili dda, ac dwi'n mynd i ffilmo llawer nawr oherwydd mae loads o bobl sy'n gwybod o gwmpas y lle. Ond fi'n cerdded i ffindo spawner fi, mae wedi parcio yn rywle, joy o byw. So, update, nes i ffindo spawner. Hello spawner. There we go. Mai, so ni yn Nando's, da'r ferched a da'r bechgyn, mae fe bach yn packed, ond ni'n excited am bwyd. Yes? Yes. Ni yn Nando's, ni wedi cael y bwyd. Pawb yn hapus â bwyd nhw? Yeah. Hapus? Hapus? Oh, rollercoaster. Hey, bore da, di Sadwrn newa. Neithiwr, wnaethon ni ddim yn mas, ond it was raining loads, so mae fe'n bore di Sadwrn. Ni'n rili eitha hwyr, cos fi'n aros yn tŷ spawner fi sydd ddim actually yn y brifysgol. So, ni 20 munud i cyrraedd y uni, oherwydd mae cystadleuaeth gyntaf yn dechrau am 10, a fi yn y cystadleuaeth gyntaf, so... So, beth ni'n mynd i wneud i ddechrau, cyn dod ar perfformio... Ni yma!
yn actually clocsio nag yn nhw, Bangor. Wel, mae un nhw'n mynd abod. Daeth i fawr yn dwan ar dre, wedi goffi un o'i sgidiau dim ond bodro. Mae gennym ni ddim cwr yn fatha gen Bangor yna. Mae yna rhywbeth am Swansea, mae o'n nefis o meddwi, mae yna rhywbeth am Swansea o hyd. Rhywbeth am Swansea, mae o'n nefis o meddwi, mae yna rhywbeth am Swansea o hyd. Abertawe, Eisteddfod Rhyng-Gol, pawb yn joio a gwneud log. Mae yna rhywbeth am Gaerdydd, mae o'n Mhrifysgol Aberystwyth, mae yna rhywbeth am Gaerdydd. Mae yna rhywbeth am y Drindod, mae o'n nefyd dim o bechod, mae yna rhywbeth am y Drindod o hyd. Ydy o'n union, ydy o ddim, yna phobl Caerfyrddin. Mae yna rhywbeth am Bangor. Rhywbeth am Aber, mae o'n nefyd dim o Faber. So currently, ni wedi gadael yr Eisteddfod Rhyng-Gol. Ar hyn o bryd, mae Aber yn ennill, obviously. Dyw Bangor ddim yn Dyw Bangor ddim yn hapus amdano hyn, sa'n credu. Mae fi a Owen Spooner, that's his name now. Di'n mynd am walk fach. Ni'n mynd I fynd adref ac ni yn parc fan hyn. So wedi bod yna o'r blaen a mae yna hwyaid and it's cute. So wedi gweld plan yma o Abertawe o'r blaen. Mae'n nice. Beth ti'n meddwl? Nice? Nice. Nice. Sych, ni'n mynd I gael slipper. Technical issues. Mae Cardydd wedi gwneud dawns disgo nhw. Neu di ni'n gallu. Oce, neges hefyd, oedd ambell un yn y gynulleidfa. So chi'n
Dwi'n teimlo'n ffantastig. Dwi'n teimlo'n ffantastig. Dwi'n teimlo'n gred, ni'n mynd i smasho fe. Dwi'n iawn. Iawn, shwmai. So, ni just yn neud cwr merched, fi'n credu oedd yn iawn. Nawr, mae cwr SATB ar fi'n digwydd. Mae y cwm ni gyd yn canu. Dyna yw gloi o'r holl dathliadau yma. Ni wedi bod yn joio. Dyna yw peth mwy o pwysig. Dyna yw'r peth pwysica. Fi di joio, ti di joio? Fi di joio, do. That's the main thing. O 540 pwynt, dath Aberystwyth yn ail, da 517 pwynt, ond gaethon ni 50 pwynt wedi cymryd bant yn ni. So, heb hwnna, oedd wedi ennill, ni jyst newydd di cael bwyd, a wedyn ni'n mynd mewn i clwb rebound, i cael y gig, a ni'n edrych mlaen, fi'n gobeithio bod hyn yn rolio. Yfe? Helen, Mae gen i bach o Pepsi Max, fi wedi cael burger, oedd e'n beautiful, lovely. Edrych mlaen ac yn weddill y noson ar gyfer y pobl sy'n chwarae gydoriaeth ac yn enwedig i gweld candelas. Na ni, dyna oedd penwythnos Rhyng-Gol ni a hefyd y diwrnod gyda'r Coleg Cymraeg. Penwythnos reit dda o wneud strifftau'r Coleg Cymraeg ac hefyd yr Eisteddfod Rhyng-Gol. Fi'n credu bod da fi atgofion rili melys nawr o'r Eisteddfod Rhyng-Gol cyntaf fi wedi bod i ac dwi'n rili edrych mlaen i'r un blwyddyn nesaf. Gobeithio chi wedi joio fath o highlights Eisteddfod nes i ac gobeithio ti wedi joio'r fideo. Diolch am gwylio.